Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 30 lub 3 hlis ntuj 2025, twb tau rau lub 4 hlis ntuj lawm. Kuv kaw ib qho lus qhia txog fij kab yeeb. Thov txim na, nej cov txawj ces nej txawj ua nej qhov kev txawj, kuv txawj li cas kuv qhia ntawd, kuv los qhia rau tej me nyuam xwb. Kuv tsis yog tias kuv txawj kuv qhia rau teb rau chaw, qhia rau me nyuam xwb. Thov zam txim txhua leej txhua tus na. Koj yuav fij kab yeeb me nyuam peb tag kis ces koj npaj kom tau ob tug qaib, ib tug poj tug laus na, tsis pub kom dig muag los yog ces no ko taw kom zoo du lug, qhov muag zoo, ib nkawm qaib, tus poj tus laus ntawd. Ces tais rau lub yeej khaum, txiav plaub khob uas plaub cov ntawv, plaub cov ntawv plaub lub khob cawv thiab rau plaub ceg kaum roob, ces lub tawb xyab lwj txhos xyab rau hauv nruab nrab lub rooj nraum qhov rooj ntawd, kaj ntug pom kev dawb lias ces koj muab qaib ntxuav kaum ncauj ntxuav ko taw, ces koj mus tso uas plaub cov ntawv rau plaub ceg kaum roob ces rau lub yeej khaum tso saum nruab nrab saud, tso saud ces ua ntej koj mus fij ces koj ntaus nruas rau plaub ceg kaum ntuj, ib teg pem teg nrad, koj mam pib hu. Seb koj yog tus los tuam uas koj los lwm uas yog koj lauj tab koob uas yog los tuam xwb los yog los lwm, koj yog ib tug ua neeb no ces koj tias koj lauj tab koob. Yog koj tsis txawj ua neeb no ces koj hais tias kuv yog lauj los tuam los yog lauj los lwm. Txawm sis hnub no kuv lauj los lwm, kuv hu txog sam phiaj li kab yeeb, xyuas phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taum hwv os. Nej xa tub xa kiv os, xa tub xa ntxhais tuaj txog rau kuv lauj los tuam, npab txog rau kuv lauj los tuam tes, txog rau vaj rau tsev, txog rau hauv vaj hauv loog lawm hnub no. Niam los zoo siab txiv los zoo plaws, niam los npaj dej txiv los npaj cawv npaj xyab npaj ntawv npaj qaib npaj noog. Ces koj hais tias, ngub tshaj xyab mas yawg Vwj Tswm os, txiaj txheej mas yawg Xwm Cov, yeej ntxwv ceeb ntxwv liauj khuav os, koob cib mas yawg Lav, koob cib mus cib mas yawg Lav Kus os. Txawm sis os hnub no yog zoo hnub, hmo no yog zoo hmo, hnub no yog hnub teev, hmo no yog hmo tias, sam phiaj li kab yeeb, xyuas phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taum hwv. Nej yuav los yug pa xyab pa ntawv, yuav los lees dej lees cawv lees qaib lees noog, hnub no nej xa tub xa kiv xa tub xa ntxhais tuaj txog rau kuv lauj los tuam los lwm, npab txog rau kuv tes. Nej xa tub xa kiv tuaj txog nej yuav tau xa siav nyiaj tuaj ntxiv siav kub tuaj txuas, xa nqaij tuaj ntxiv xa txhav tuaj txuas, nqaij kom nqaij txawj loj txhav kom txhav txawj ntev os. Xa cuaj tag laj tuaj cob nws ncauj, yim tag txhov tuaj cob nws los, xa tsoos zaj tuaj rau nws npua, tsoos zuag tuaj rau nws hnav os. Xa noj tsis tshaib kom haus tsis nqhis, noj kom ua luag txwj, haus kom ua luag laus. Txawm sis nej xa tub xa kiv tuaj, nej yuav xa cuaj hau kuab muaj tsuag tuaj tsuag rau kom nws noj qa tseev kom paug plab, haus dej tseev kom paug siab. Nej xa tub xa kiv tuaj, nej yuav tau tuaj cob tuaj qhia ib hnub tseev kom paub peb tsa txuj, ib hmo tseev kom paub peb tsa ci no. Sam phiaj li kab yeeb, xyuas phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taum hwv. Nej yuav xa nws plig ib tug neeg peb tug ntsuj xya tug duab, plig tub plig kiv tuaj kom txhij, plig tub plig kiv tuaj kom txhua, tuaj cob nws tuaj puab seeb os, xa nws plig tub plig kiv tuaj puab cev os. Xa tub xa kiv tuaj, xa siav nyiaj tuaj ntxiv siav kub tuaj txuas, xa nqaij tuaj ntxiv xa txhav tuaj txuas, xa cuaj tag laj tuaj cob nws ncauj, yim tag txhov tuaj cob nws los, xa tsoos zaj tuaj rau nws npua, tsoos zuag tuaj rau nws hnav. Hnub no kuv lauj los tuam, niam los zoo siab txiv los zoo plaws, niam npaj qaib txiv npaj noog npaj xyab npaj ntawv os. Kuv tshaj xyab mas sib tswm rau lub yeej khaum ceeb khaum, plaub cov ntawv, plaub khob dej plaub khob cawv, tsiaj nrog koob cib ib nkawm, yuav los uas pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws, sawv daws yuav luag ntxhias luag ntxhi os. Yuav los lees qaib lees noog lees xyab lees ntawv lees dej lees cawv os, lees xyab lees ntawv no ces koj mam los ntaus kuam rau plaub ceg kaum rooj os. Txawm sis nej yuav los txais siav tsiaj mas txais siav txhuv, lawv yuav los yoog pa xyab mas pa ntawv, luag ntxhias luag ntxhi no ces ntaus kuam seb ob sab ntxeev du lug ces rov qab tas ntawd ces ntaus hais tias, txawm sis nej txais siav tsiaj siav txhuv tuaj txais pa xyab yoog pa ntawv mas nej yuav tau nqa yeej koob tuaj nrog pov, yeej huam tuaj nrog puag, xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag tib nplawm kuam, ob sab khwb nkaus ces tsum, ces mus ntaus ceg kaum rooj pem. Txawm sis sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb os. Nej xa tub xa kiv tuaj, nej yuav los txais siav tsiaj mas txais siav txhuv, yuav los yoog pa xyab mas pa ntawv os. Ntau sib faib coj, tsawg sib faib yuav, luag ntxhias luag ntxhi, tib nplawm kuam kuam ntxeev tas ces rov qab. Txawm sis xa tub xa kiv tuaj, nqa yeej koob tuaj nrog pov, yeej huam tuaj nrog puag, siav nyiaj tuaj ntxiv siav kub tuaj ntxuav, xwm kab xab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag, rov qab nplawm kuam kuam pov kiag. Ces mus ntaus ceg kaum rooj pem rov qab hais tib yam qub. Sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb os. Txhij cuab tuam cuab sawv daws, yuav los txais siav tsiaj mas txais siav txhuv, yuav los yoog pa xyab mas yoog pa ntawv, yuav yoog dej mas yoog cawv, luag ntxhias luag ntxhi, ntaus kuam qhib, ob sab ntxeev tag nrho rov qab tias, xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag me vuab vuab. Lauj xyo mim no noj qa tseev kom puag plab haum dej tseev kom puag siab. Tas ces rov qab mus ntaus ceg kaum rooj nrad tas ces mam li los muab uas ob tug qaib tua, tua ces muab uas ntshav cug rau saum lub rooj saud. Ces los hais, tua qaib tas ces hais tias, txawm sis sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, hnub no yog hnub teev, hmo no yog hmo tiam. Txhij cuab tuam cuab sawv daws tsis nrog tsis chim tsis tu siab tsis tu sau, hnub no yog hnub kuv yuav muaj rooj nqaij rooj hno rooj deg rooj cawv rooj xyab rooj ntawv pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws. Sawv daws nyob tos kuv ua rooj nqaij rooj hno siav los kuv yuav los muab nqaij muab hno cob sawv daws ncauj cob sawv daws los. No tas ces tsum xwb na, tsum ces muab ob tug qaib coj mus tseev, tseev tau hau tau siav siav, mov ua cov mov tshiab tshiab tsis pub leej twg saj na. Ces rau ib qho kua ces ob tug qaib tuaj tso rau phiab, tso rau lub phaj, tso rau saum lub rooj saud, rov qab hlawv xyab, seb koj tuaj tsib tswm thiab xwb os, tsis yog khub na, tsib tswm, ntau tshaj ntawd yog 15 tswm los, tsawg ces tsib tswm xwb os. Ces yog koj yuav hais lus Suav ces rov qab tias txawm sis ntau dua, ntau plaub, khob plaub teg rau plaub ceg kaum ntuj ntawm ko ces txawm sis sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taus hwv. Txawm sis nej xa tub xa kiv, xa tub xa ntxhais tuaj txog rau kuv Lauj Los Lwm, npab txog rau kuv Lauj Los Lwm tes, txog rau niam rau txiv, txog vaj txog tsev, txog vaj txog txaj txog chaw. Niam los zoo siab txiv los zoo plawv, niam los npaj xyab txiv los npaj ntawv, tsiaj nog tswv, ua rooj nqaij rooj hno rooj deg rooj cawv pauj txog txhij cuab tuam cuab, nkub ntshab xyab mas yawg Vwj Tswm, koob kib mas yawg Lav Kum, txiaj txheeb mas yawg Xwj Cov, yeej ntxwm ceeb ntxwm mas Liaj Khuav, plaub khawv deg plaub khawv cawv pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws. Luag ntxhias luag ntxhi yuav los lees nqaij lees hno lees dej lees cawv lees xyab lees ntawv, txawm sis nej xa tub xa kiv tuaj txog mas txog npab txog tes tas mas nej yuav xa plig tub plig kiv tuaj puab nws seeb os, xa plig tub plig kiv tuaj puab nws cev, plig tub tuaj kom txhij plig kiv tuaj kom txhua, xa me ntsuj duab tuaj kom txhij me ntsuj plig tuaj kom txhua. Nej yuav tau xa siav nyiaj tuaj ntxiv siav kub tuaj txuas, xa nqaij tuaj ntxiv xa txhav tuaj txuas, nqaij kom nqaij txawj loj, txhav kom txhav txawj ntev. Nej xa tub xa kiv tuaj yuav xa cuaj tag laj tuaj cob nws ncauj, yim tag xov tuaj cob nws hlo. Noj kom tsis tshaib haus tsis kom nqhis, noj kom ua luag txwj, nyob kom ua luag laus. Xa tub xa kiv tuaj yuav tau xa cuaj tag, xa tsoos zaj tuaj rau nws npua, tsoos zuag tuaj rau nws hnav os. Nej xa tub xa kiv tuaj yuav tau tuaj cob tuaj qhia, ib hnub tseev kom paub peb tsa txuj, ib hmo tseev kom paub peb tsa ci ntag. Sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb tau hwv. Hnub no yog hnub poj hmo no. Hnub no kuv muaj rooj nqaij rooj hno rooj deg rooj caws rooj xyab rooj ntawv os. Tshaj xyab tsib tswm os. Tsiaj nrog koob cib mas ib nkawm os. Plaub khob deg plaub khob caws os, plaub com txiaj txheej os, yeej khaum ceeb khaum mas rau lub os. Pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiab luag ntxhi tsis nro tsis chim tsis tu siab tsis tu so hnub no. Niam tau tub niam zoo siab os, txiv tau kiv os txiv zoo plawv os. Npaj xyab npaj ntawv npaj nqaij npaj hno npaj dej npaj caws pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws. Luag ntxhiab luag ntxhi yuav los lees nqaij lees hno lees dej lees caws lees xyab lees ntawv. Ces rov qab ntaus kuam rau plaub ceg kaum rooj ntaus hais tias, txawm sim sawv daws txhij cuab tuam cuab yuav los txais noj mas txais haus, txais rooj nqaij mas txais rooj hno. Sawv daws txhij cuab tuam cuab luag ntxhiab luag ntxhi, ces ntaus kuam ntxeev. Sawv daws txhij cuab tuam cuab xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag thiab. Me vuaj vuab lauj xyo mim no rov qab nplawm kuam, ces kuam khwb nkaus thiab, rov qab ntaus pem toj. Txawm sim sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, hnub no yog hnub zoo hnub, hmo no yog zoo hmo, hnub no yog hnub teev, hmo no yog hmo tiam muaj rooj nqaij rooj hno rooj dej rooj caws rooj xyab rooj ntawv pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws yuav los lees nqaij lees hno lees dej lees caws lees xyab lees ntawv. Txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiab luag ntxhi os, tsis nro tsis chim tsis tu siab tsis tu so, hnub no yog hnub teev, hmo no yog hmo tiam, luag ntxhiab luag ntxhi nplawm kuam kuam qhib tas. Ces rov qab tias xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag, me vuaj vuab lauj xyo mim no noj qa tseev kom paug plab haus dej kom paug siab, rov qab khwb nkaus. Ces mus ntaus plaub ceg kaum rooj ntaus tas ko ces mam li los muab rab diav yos rau nqaij rau mov rau dej rau cov kua nqaij os. Txawm sim sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb tau hwv os. Hnub no nej xa tub xa ntxhais tuaj txog rau kuv Lauj Los Lwm npab, txog rau kuv Lauj Los Lwm tes. Muaj rooj nqaij rooj hno rooj dej rooj caws rooj xyab rooj ntawv pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiab luag ntxhi, ntaus sib faib noj tsawg sib faib yoog, ntaus sib faib coj tsawg sib faib yuav. Koob cib mas yawg Lav Kum, txiaj txheej mas yawg Xwj Cov, yeej ntxwv ceeb ntxwv mas Liaj Khuav. Plaub khob dej plaub khob caws pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws noj luag ntxhiab haus luag ntxhi os. Noj, xa plig tub tuaj cob nws tuaj puab seeb os, xa plig kiv tuaj puab cev os. Ntsuj tuaj kom txhij hlauv tuaj kom txhua, xa siav nyiaj tuaj ntxiv siav kub tuaj txuas, xa nqaij tuaj ntxiv xav tuaj txuas, nqaij kom nqaij txawj loj xav kom xav txawj ntev, xa cuaj hau kob muaj tsaug tuaj tsuag rau nws, kom ib hnub noj qa tseev kom paug plab tseev kom haus dej kom paug siab. Yuav tau xa cuaj tag laj tuaj cob nws ncauj, yim tag txhov tuaj cob nws los, noj kom ua luag txwj, haus kom ua luag laus, noj tsis tseev kom tshaib, haus tsis tseev kom nqhis. Xa tub xa kiv tuaj yuav xa tsoos zaj tuaj rau nws npua, tsoos zuag tuaj rau nws hnav. Xa tub xa kiv tuaj yuav tau tuaj cob tuaj qhia ib hnub tseev kom paub peb tsa txuj mas ib hmos tseev kom paub peb tsa ci os, txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiab luag ntxhi. Ntaus sib faib noj tsawg sib faib yoog, ntaus sib faib coj tsawg sib faib yuav, noj tas haus tas mas sawv daws yuav rov qab mus nyias npaj nyias mus nyias teb nyias chaw. No ces yom rab diav ko tas ces tas lawm xwb ces hlawv cov ntawv, hlawv cov ntawv tas ces tas li ntawd ces thiaj mam tsum na, ces mam los hu pliag os. Qhov no yog qhov ua ntej tshaj na, mas lub caij nyoog yog lig lawm ces tsis ua li na, ua ntxov xwb os. Pauj kab yeej mas pauj li ntawd, es kuv qhia raws li kuv paub xwb. Lwm leej lwm tus txawj ces nej ua li cas los nej ua nej na. Li no xwb, nyob zoo.